Һаумыһығыҙ, барығыҙға ла изге сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ һәм әлеге минутта беҙ сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитеты ағзалары Руслан Сөләйман һәм Ишморат Хәйбулла һәм мин Айгөл Лайын шулай уҡ ғәҙәттәгесә аҙна һайын осрашыуға күстек бит инде хәҙер Илсе Ғайса Ирекле фекер клубының сираттағы ултырышына йыйылыштык. Егеттәр, ни хәлдәрегеҙ бар, ниндәй яңылыҡтарығыҙ бар? Ассаламу алейкум, хөрмәтле дуҫтар. Комитет ағзалары, мин әҙерәк ауырып алдым. Һаман ауырып торам инде уже. Ҡәһәр һуҡҡыры көнбайыш илдәрендә эшләмәй йәшәп булмай бит инде. Бер көн эште ҡалдырһаң, шунан бил тип әйтәләр. Квитанция түләпмәй шуға ауырыһаң да эшләй шулай инде йөрөп аткан була. Ҡалғаны Аллаға шөкөр. Нәмә, беренсе босс әйтә торғайны, Дэн Уилсон. Миңә шул фрейминг өйрәткән абзый. Мин Рәсәйҙән әле күсеп килгәнмен бит инде. Ҡайһы берҙә хәйләкәр эште ҡалдырғыла килә бит инде. Тамаҡ ауырта, баш ауырта. Тегенә әйтәм бит инде. I have a throat ache. We work with a throat ache дип әйтә инде. С горлом, говорит, когда болит работа. I have a headache. We work with headache дип. I говорю, I have a fever. То есть, нәмәкәй, температурам бар. We work with fever. Мин аптырам да уйдым. Үлһәк дә эшләй икәнмен. Сынапта шулай, бында кеше ныҡ нәмә. Тырыш эштәргә ярата. Эште ҡалдырып ысынлап та булмай, сөнки бөтәре менән ныҡ ҡыйбат инде. Хәҙерәк шулай итеп, Канаданы ире яҡтан әйтеп үтәйем, атып майланған ертеп уйламаһындар, бында эт кеүек эшләр кәрәк йәшәйем тиһәң. Һеҙҙең яҡта нисек Ишморат? Шулайыраҡ инде, мына һин әйткән һымаҡ, күп кешеләр сит илде нисектер күҙ алдына китерә, бында рәхәтләнеп кенә кешеләр йәшәй, эшләмәһә лә бот күтәреп ята тиҙәр бит башҡортса. Шуның һымаҡ. Ләкин аҡса үҙе килеп торалыр ул, ләкин уның өсөн дә барыбер нимәлер эшләргә кәрәк бит инде, билдәле категориялар өсөн генә. Дөрөҫ әйтәң, сит ил тураһында күп мифтар бар. Германияны алғанда бик ныҡ эшләргә кәрәк ул кешегә. Уныһы ярай, эш тураһында һөйләй башлағас бит, ул эште табыр кәрәк бит әле ул, бит. Һымаҡ түгел дә инде. Иптәшем ҡайҙалыр алды ла, бер ай эшләп алдыҡ, тағса эшләнек. Ундай нәмә юҡ бит инде сит илдәрҙә. Бәләкәй генә ниндәйҙер эшкә керер өсөн дә кешеләр шул уҡ сүп ташыусы булып эшләр өсөн кешеләр хыяллана ундай эште табырға. Шулайыраҡ. Ярай, быны турала нисек һөйләрбеҙ әле. Айырым һөйләшергә кәрәк, ул оҙон тема ул. Айгөл, үҙеңдең хәлдәрең нисек? Ато һин гел модератор булғас, һинән һораған унтабыҙ. Беҙ Аллаға шөкөр, минең бит исемдәге тышымда тигән һымаҡ, был Илсе Ғайса клубында бәлки мин һөйләмәйемдер, әммә Инстаграмда йәки Фейсбукта минең бөтөн донъям ярылып ята. Ҡыҙымды фотоға төшөрә алмайым хәҙер. Фотоға төшөрә башлаһам, әней, һин бит мине хәҙер Инстаграмға, Фейсбукка ҡуяһың, бөтөн кеше шунан яҙа, лайк ҡуя, төшөрмә мине, шулай. Күҙ тигеҙәләр. Белә. Менә әле мин һеҙҙең менән һөйләшкәндә ҡарап ултырамын, беҙҙә көнөҙ нойған икән. Быға тиклем мин ошо ваҡытта яҙыла башлай торған инек, ҡараңғы төшә торған ине тәҙрәнән, тәҙрә күренмәй, тәҙрә ҡараңғы була торған ине. Ә бөгөн ҡояш әле генә кире китте. Бәреп ная, һаман. Яҡшы ғәләмәт булһын. Аяҙ. Үҙегеҙ иғтибар иткәнһегеҙҙер инде, беҙ әле көлөшөп ултырған булабыҙ ул Башҡортостанда экологик яҡтан ҡарағанда, Ҡырҡтытау мәсьәләһенә ҡарағанда бик шундай насар һүрәттәр килә, фотолар килә, геолог разведка тип әйтәләрме, Ҡырҡтытауға кергән һәм улар үҙҙәренең эштәрен башлаған, тимәк. Беҙҙең халыҡтың һүҙен ергә һалып, тапап, үтеп китеп баралар инде әлеге ваҡытта. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ шулар хаҡында? Руслан, һин Әбйәлил менән һөйләшеп тораһыңмы? Халыҡтың кәйефе нисек унда? Кәйефе, иң алда бер яҡтан һөйләшеп торам. Бер яҡтан, конечно, үкенесле түгел. Нисегерәк әйтергә? Шундай ҡурҡыныс бер хәл, бөтә ауылдар менән осрашып, кешене клубта йыйып, кешеләр менән һөйләшеп, шулар менән кәңәшләшкән булып йөрөнөләр дә. 100% тиерлек юҡ тигәндәр барыбер барып керделәр.
Демәк, булар теге пульсты гына һәрмәп карагандар да барбыр үздәрен эшләргә булдылар инде. Төрле кешенең настрой төрлесе, ысын әйткәндә, пока теге разведка гына кергәчтәр, үтиктем теге үтә кырка адымдар эшләмәскә лә булдылар шикелле. Яра соқынып карагандар да, шуннан һуң карар узмаган. Ләкин буларның максат дигәндә булар җитди бит инде. Булар уны башлагач, улар артында аптелгә тырышрактар, шуга белмәйм, бу мәсьәлә ничек бетер. Ләкин әдрәк философ та унда булмагач, бер яктан бер нәмәгә лә өндәй дә алмыйм. Инде һәм яңлыш булыр. Ни өчен дигәндә, әллә Канадада ятып, кешеләрне шунда хәзер теге баррикадаларга сыгарып, уларга каршы бер диверсия эшләтеп, техникаларын бозып, тегендә булһам, бәлки унда эшләрмен, бәлки уны эшләһәм, әлбиттә төрмәлә утырырмын. Шуңа күрә бер нәмә лә әйтмәйм. Бага ситтән шул торып, күзәтеп, күз менән булһа ла әзрәк кешегә ярдәм итеп, шундай нәмә инде. Шундай тактика менән бергә барырга туры килә. Чөнки башка ысул юк. Ләкин философски әйткәндә, бүген как раз егеттәр менән шунда аралаша инем. Улар миңа шулар фото ебәрделәр. Ана Кыртауга барып менделәр. Яра, егеттәр, бер нәмә лә килеп сыкмаһа, Россиядән иң күбе 5-6 ел гомере калды. Ысынлап та шулай икән. Көн һайын хәлдәр хөртәйеп бара, бөтә яктан да моны һизмәгән, тоймаган кеше ул белмәйм кайда яшәргә тиеш. Бункерда безнең бер генә кеше яшәй. Ул гына һизмәй дә, тоймай да. Шуңа мин әйтәм, был заводты төзеһәләр дә ул безгә калачак. Азат, независимый Башкортостан калачак. Кирәк булһа, уны дөрес итеп, теге бүтән экологик нормаларга килтереп, бәлки теге чит илдән сынап та бу мәсьәләне һәйбәт белгән, шул әйтмешләй, Норвегия, Канаданан дөрес инженерлар алып килеп, үдебез бәлки сыгарып, таптада итеп, хатып, бүтән акчаны тик бюджетка алып, безнең Башкортостанда киләчәк яшәүче бүтән кешеләргә уны тиң таратып, бәлки шулай итеп та куярбыз. Кем белә, Аллаһу әлем инде шуга. Әлегә бик нәмәкәй, бер нәмәгә шуга өндәгелек имей, шул фәлсәфи мәсьәләгә карап, тиктән күзәтәбез инде. Бәлки Ишмурат бер нәмә өстә үтер. Руслан ентекле аңлатты. Ысынлап та нимәгә апарып һугырын әле беркем дә белмәй. Күп һөйләнде бит инде. Кешеләр дә белә, халык тотышлай каршы, ләкин нисек хәрәкәт итер икән әле беркем дә әйтә алмай. Булай, әлбиттә күзәтеп баралар бөтәһе лә. Видеолар һалына бит инде, мәгълүмат тарала. Был яктан куркынысы юк. Элекке заман түгел бит инде, һәр мәгълүмат бөтәһе лә интернетта. Элек буһа нисектер яшерҙәр ине, иҫләйһегеҙме теге Чернобыльдың шартлауын күпме яшереп, әкиәттәр һөйләп, хәҙер ундай заман түгел бит инде. Һәр бер аҙымдары күренеп тора. Улар уны белә ул үҙҙәре. Шуға һәр бер аҙымдарын теге видеоға төшөрөп һалалар бит инде. Бана беҙ әйттек, ағастарҙы матур ғына итеп һалдык, һәр бер ағас һаналған, фәлән дә төгән тип. Бына шулай. Ҡыҫҡаһы мәғлүмәт ул. Тарала инде ул. Шулай. Әле Руслан, һин әйтә. Айгөл, ғәфү ит, мына мин бер секундка модератор була аламмы? Әйе. Мына Ишмурат ысында бик дөрөҫ мәсьәләгә ҡағылып китте. Әле бөтә нәмәне күрергә була, телефонда һалырға була. Мына ишеткәнһегеҙҙер, хәҙер бөтөн Рәсәй буйынса теге нәмәкәй бара. WhatsApp, Telegramда сбойҙар бара. 84 региондан 69-дамы, 78-дәме соңғы 2 көндә генә сбой булды, эшләмәне тип әйттеләр бит. Шунан икенсе яктан башка бер хәбәр килеп итте. Теге ВКонтакте бар бит әле безнең нәмәкәй, ГБшный структура дигәндәй. Алдылар бит инде һәр. Шуның астында яңы бер проект башлаткандар, исеме Макс имеш. Макс теге Telegram кебек бер нәмәкәй, бер программа, ләкин ул тик чат менән генә сикләнмәйәсәк, уның исенә бөтен нәмәләр тыгарга уйлайлар. Ягъни башка бөтен теге сит илдәрнең программаларын алып ташлап, уларны үндереп, шул тик Максты гына калдыралар, ләкин уга теге медкартаны бәйләйсәктәр, онда цифровой аксаны алып килергә тырышалар. Һәм кешенең digital ID тидәр теге көнбай шактарында бөтен кешенең теге биометрияһын оцифровать итеп шунда һалырга ла, шул телефон гына йөрергә, онда бөтен кешенең тураһында мәгълүмат буласак инде. Икенче яктан мына ишеткәнегеҙҙер, теге күҙәтеп барабыҙ инде. Әлбиттә, уның маҡсаты бик һәйбәт түгел ул. Уның маҡсаты бөтөнләй теге диктатураға күсергә.
беләгездер инде, ул цифровой акчага күчкәндән һуң нимә кеше бит нәмә безнал дип уйлыйлар да алар шул цифровой валютаны. Ләкин ул безнал түгел, ул безнал ул һеҙ барыбер һеҙҙең аҡсағыҙ. Ә цифровой валюта ул һеҙҙең аҡса түгел. Шуға менә кешене бөтөнләй ярлы итеп, аҡсаларын бөтөрөп, шунан теге һуңғы ысул булараҡ теге элекке долгтары теге элекке аҡсала булған шуны бөтөнләй юғалтып бөтөрөп, я булмаһа просто банкрот итеп, шу цифровой валюта алып килһәләр, улар нимәгә бәйле бит? Һәр бер кешегә бәйле беренсенән, икенсенән ул бер районға бәйле, өсөнсөнән уның нәмәкәйе бар, expiry date. Һуңғы нимә тиҙәр әле? Һеҙгә билдәле бер ваҡыт бирәләр, мәҫәлән, бер ай, шул бер ай эсендә ул аҡсаны ҡулланмаһағыҙ, ул просто юйыла. Мәҫәлән, шуға ишеткәнегеҙҙер, мына Америкала, ҡайһы бер ерҙәрҙә, Европала 15 минуттыҡ городтар башланды бит инде, Парижда ундай нәмәләсәләр бар, ишеткәнемсә, шунан Италияла бар. Кешеләрҙе бер ергә ябып, шул райондан сыҡмайынса йәшәп, шунда ғына теге аҡсаңды үҙеңдең сарыф итеп, бөтөнләй бикләргә тырышалар инде. Бер яҡтан, теге идеялар әйткәндәй, матур кеүек, беҙ теге коррупция менән шулай көрәшәсәкбеҙ, я булмаһа контрабанда менән көрәшәсәкбеҙ, я булмаһа теге налоговый девиз күрәсәк, алдай алмаясаҡ. Икенсе яҡтан, әлбиттә, әле бөтә донъяда диктаторҙар етәкләй бит инде. Путин ғына түгел инде, улар бөтәһе лә диктатор. Шуға былар бер яҡтан бөтәһе лә һөйләшеп, теге яңы цифровой рабовладельский теге строй алып килергә тырышҡан кеүек бер нәмәкәй бар, бер шундай эстә бер хис бар. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Артығыраҡ әйтеп үттем инде бөтәһе өсөн, ләкин килешәгеҙме, юҡмы? То есть, может быть, Ишмуәт хәҙрәт отола һалмаҫтар киләсәктә Ҡырҡтытау менән бәйле. Сөнки был заводтың төҙөлөүе лә оҙаҡ буласаҡ бит инде. Әле пока соҡойҙар, шунан берәй йыл еще соҡонорҙан һан, уны төҙөр өсөн тағы 2-3 йыл кәрәк. Фекерҙәр ниндәйерәк? Һин әйткән мәсьәлә тураһында, был ялҡау кеше генә белмәй инде ул. Уның ҡурҡынысын, ни бит? Һан аҡса, цифровой. Ул ысынлап та ҡоллоҡ. Теге һин нимә һатып алаң, ҡасан һатып алаң, ҡайҙа һатып алаң, бөтәһе лә билдәле. Ябалар ҙа ҡуялар. Ул Европа илдәрендә шундай кәрттәр бар ул. Мәҫәлән, кеше аҡсаһын ҡуллана ала, ләкин мәҫәлән, тәмәке һатып ала алмай. Шул кәрткә килгән аҡсаһына. Запрограммированный бит. Эйе. Русияға килгәндә унда белмәйем. Мәҫәлән, шампунь, ниңә һиңә Head and Shoulders? Алмана. Крапива. Бабушкины секреты тигән бар. Бына шуға барып етәсәк ул. Әгәр ни килеп сыҡһа шул һан аҡса. Ләкин мана нәҡ Русияға килгәндә бында бер яҡшы тынысландырыусы нәмә бар. Русияла ул бер нәмә лә үтәлмәй бит инде. Беләгеҙ бит. Элек әйттем, тағы бер дә әйтеп үтәм. Закон тигән нәмә юҡ. Был 1000 төрлө ниндәйҙер хәйлә уйлап сығара Русияла йәшәгән кеше. Ошо һан аҡсаны ул барыбер берәй әрмәндәрме, курттармы килеп сығасаҡ, һин миңә ошо күсер аҡсаны бында, мин һиңә бына ҡағыҙ бирәм, шундай процентҡа фәлән тикән. Ул ул? Барыбер юлдар бар. Тотошлай кешене ниндәйҙер нигә кертеп булмай, ситтәргә. Бының өсөн бик ни кәрәк саралар. Был әлегә бына технологиялар шуғаттан теге тулыһынса концлагерь эшләрлек һан аҡса менән саралар әле уйлап сығарылмаған. Бына был ҡыҫҡасы. Әле теге Питерда ишеткәнегеҙҙе тоже әйтеп үтте бит әле теге беҙҙең диктатор Путин. Беренсенән тиҙ генә шуға күсергә нәмә бирҙе бит инде, әмер бирҙе үҙенең теге министрҙарына, бакандарына. Шунан беренсе тине уны бюджетниктар һәм пенсионерҙар ҡулланасаҡ тине. Был нимәне аңлата? Тимәк, бюджетта уларҙың теге масрафтарын нәмәштәргә ҡаршыларға нисек була әле башҡортса, мин төрөксә әйтеп ултырам. Тимәк, бюджетта уларға аҡса юҡ, шуға күрә беренсе шул нәмәне, һан аҡсаны уларға күсергә теләйҙәр. Сөнки уның артында бер нәмә лә юҡ бит инде. Һан аҡса ул просто компьютерҙа нарисованы, төшөрөлгән аҡса. Бер кнопкаға баҫһаң, уға Центробанкта даже кәрәкмәй. Баҫтың, килеп сыҡты аҡса, баҫтың, юҡ булды ла үҙе. Буш yerҙәр. Шуға күрә даже бизнеста кәрәкмәй, эшләргә лә кәрәкмәй, тырышырға ла кәрәкмәй. Булар бөтөнләй бизнесты ла уның менән бөтөргә уйҙайҙар. Шуға беренсе үҙҙәренә теге әпәт нәмә инде. Абруймы, популярлыҡты ҡалдырыр өсөн, я булмаһа үҙҙәренә гел теге тауыш биргән кешеләргә, шул пенсионерҙар да, бюджетниктар бит беҙҙең әлеге лә баяғы
шулар менен башлап, шуларга күбрәк теге акча берип, юмарт итеп, һаман шу үз якта тотырга тырышалар микән дип тә уйлап куйдым. Иң аҡыллы һүҙ әйтелгән бының турала. Хан аҡсаның берҙән-бер маҡсаты ул контроль. Башҡа Әйбәт. берендәй ҙә уның юҡ. Мгм. Яҡшы юҡ халыҡ өсөн. Шулай. Был әле һеҙҙе тыңлап ултырам, мин теге ҡыҙыҡһынған әйберем түгел. Шундай фекергә килдем, пенсионерларға түләргә аҡса юҡ, бюджетниктарға түләргә аҡса юҡ бүгенге көндә. Шуның өсөн әлеге программа кертеләдер тигән уй килә инде. Әй, дөрөҫ. Сөнки бюджетта аҡса, булған аҡса һуғышҡа китеп тора. Экономика тағын да түбәнерәк тәгәрәй, теге со дна постучали дибез бит инде, бер дноға етә, шунан һуң тағын икенсе дно пробивает, шуның шикелле. Менә был ошо фекерҙәр бер ҙә позитив түгел, беҙҙе ниндәйҙер яҡтылыҡҡа апара тип уйламайым бит инде. Был беренсенән. Икенсенән, әле алдан Руслан әйтеп үтте, теге интернет урынына чебурнетның барлыҡҡа килеүе, име? Шуңа әҙерләнеүе, тағын 70 йылға диуар күтәреп ҡуйып инде, стена күтәреп ҡуйып. Аркадий Бабченко әйбәт әйтә инде ул, аны шулай эшләргә кәрәк тә, шунан һуң ров с крокодилами ебәрергә тибет инде, аның бөтөн булған фекере. Әммә беҙҙең улай итәһебеҙ килмәй, беҙ Россияны тарҡатып, киләсәктә уйҙаллы, бойондороҡһоҙ дәүләт төҙөү ниәте менән йәшәйбеҙ. Әммә бөгөнгө көндә беҙҙең фекерҙе аңлаусы, беҙҙең фекер менән килешеүсе халыҡ күп, бөтөн республика тип әйтеп булмай. Халыҡ нимәнәндер ҡурҡа. Менә минең беренсе фекерем ул халыҡ һуғыштан ҡурҡа. Әммә был һүҙгә әйтер инем, бер ниндәй азатлыҡ та, иреклек тә бушҡа ғына килмәйәсәк. Ҡан ҡойолоу, һуғыш сығарыу, һуғыш булыуы 100%. Менә былай тыныс ҡына беҙгә республика булдырыу мөмкинселеге юҡ. Шуңа бүгенге көндә Украина ерендә һәләк була беҙҙең халҡыбыҙ. Һуғыштан бер ҙә ҡурҡып тормайылар. Нишләптер азатлыҡ өсөн көрәшкә сығыр алдынан менә шундай ҡурҡыу бар. Ошо хаҡта беҙ үткән атна бөгөн һөйләшербеҙ тип һөйләшкән инек бит инде. Ошо хаҡта ниндәй һеҙҙең фекерҙәрегеҙ бар? Халыҡ тағын нәмәнән ҡурҡа? Һуғыштан ғына түгел, тағын ниндәй билдәле причина нәмә тигән Сәбәптәр. сәбәптәре бар. Тиҙ генә башҡа килмәй ҙә ҡуя һүҙҙәр. Бер һүҙҙән башлап китһәк, әғиҙәрҙең яратҡан һүҙе бар бит. Һуғыш ҡына булмаһын. Мына шул халыҡ бер яҡтан ҡыҙыҡ инде ул. Үҙҙәре теге һуғыш ҡына булмаһын тип быуынға өйрәтеп килделәр бит. Үҙҙәре сығып һуғышҡа йүгерҙе бит әле ул, нимәһе ҡыҙыҡ. Мына шунан ҡурҡа халыҡтың теге иң ныҡ ҡурҡҡан нәмәләренең береһе ул һуғыш, ысынлап та. Бигерәк тә теге оло йәштәр. Шул нимәһе ҡыҙыҡ, шул һуғыштан ҡурҡҡан кешеләр үҙҙәре теге күбенсә терһәк булдылар инде һуғышҡа, ысын әйткәндә. Йүгерә, нәски бәйләр, йүгерә, сетка бәйләр. Бигерәк тә ҡарттар күпкә һуғышҡа китә. Ҡарты тип әйтешмәй, беҙҙең йәш беҙҙән дә олораҡтар. Беҙ теге поколение 40-летних бит инде. Мына теге статистикаға ҡараһағыҙ, анда 50-60 йәшлектәр һуғышып йөрөйҙәр. Анда теге автомат тотоу түгел, алар атлай да алмайҙар. Анда какой йүгереү, әйтәйек. Нисек тоторға хәлдәре лә юҡ. Аптыратылар. Яра башҡа мына нимәнән ҡурҡалар? Теге Башҡортостан мөстәҡил дәүләт булһа, азат дәүләт булһа, нимә үҙгәрер ине? Күптәр шул үҙгәрештәрҙән ҡурҡалар инде. Әлеге ваҡытта әҙмәҙ генә булһа ла кемдеңдер бер йорты бар, кемдеңдер бер огороды бар тигәндәр. Күптәр балалары өсөн ҡурҡалар. Минең өсәй беҙҙең өсөн ҡурҡа инде. Мин аны аңлайым, мин үҙем балалар өсөн 3 балам бар, улар өсөн дә ҡурҡырмын. Ләкин әле ул мәсьәләгә теге әҙерәк дөйөмөрәк ҡарарға кәрәк. Мәсәлән, шул уҡ Путин ваҡытында 2000 йылда беҙҙең Рәсәйҙәге халыҡтарҙың, бөтә халыҡтарҙың, башҡорт ҡына түгел бит, хатта урыҫтарҙың үҙҙәренең тормоштары ҡайһы яҡҡа үҙгәрҙе. Шуна минеңсә был мәсьәлә шуны анализдан башларға кәрәк. Башта әлбиттә теге килгәс тә нефттең теге хаҡы күтәрелеп китеп, ысынлап та был теге бик
дөрес кенә бер хәрәкәткә барып керде ул Рәсәй. Хәтерләйһегеҙҙер. 2007 елда рәхәтлем нефть хаҡы күтәрелеп алды. Шуға күрә беҙ теге бензоколонка мир ауылғас инде аҡса килеп торҙо, шул аҡсаны үҙенең кеҫәһенә генә түгел, башҡаларҙа ла күп таратты бит инде, төрлө теге объекттар эшләнде, фәлән түбән. Шуға 2007 йылға хәтлем более-менее беҙ бардыҡ. Ләкин 2007 йылда ғына кризис булды бит әле недвижимости. Ул бит шуңынан шул көрсәк бөтөн башҡа теге тармаҡтарға ла тәьҫир итте. Сөнки теге төҙөлөш ул экономиканы алып барыусы иң алдынғы теге факторҙарҙың береһе. Ул туҡтағас, бигерәк тә Америкала туҡтаны, Айгөл, может, ул ваҡытында булдың микән, юҡ микән, белмәйем. 2007 йыл теге ипотечный кризис булды бит әле. Беҙ 2009-да күсендек. Как раз после кризиса килеп еткәнмен. Шунан башҡа бөтөн тармаҡтар да туҡтаны ла. Шунан теге нефтең хаҡы ла төшә башланы бит инде. Шунан һуң Рәсәйҙә проблемалар да башланып китте. Унан алда ла уже диктатураға ҡаршы теге диктатура беҙ юл тота инек, ләкин үтиктем теге экономик яҡтан бөтә нәмә лә үҫешеп барғас, үтиктем теге күҙгә бәрелмәне. Ләкин һуңынан уже нығыраҡ бәрелә башланы бит. Тегендә бында теге гайкаларҙы бора башланылар. Шунан кешенең хаҡтарына ла килеп еттеләр инде. Нәмәләрҙе әҙмәҙ президент булырлыҡ, теге сәйәсәткә әҙмәҙ теге тәьҫир итә алырлыҡ бөтә кешеләрҙе яйҙап үлтереп еттеләр инде. Күптәр ҡасып киттеләр инде. Шул уҡ Немцовты үлтерҙеләр. Политика журналистарҙың күбеһен үлтерҙеләр. Я булмаһа улар ҡастылар инде. Гайканы хәҙер боралар. Шуға әле Путин ҡалһа, я булмаһа уның артынан барыусы кешеләр был власта ҡалһа, беҙҙең ҡайҙа китеп барыуыбыҙ бик асыҡ күренә. Хуже уже не будет. Будет, вернее. Не то, что не будет. Ысынлап будет. Шуға мына әсәйгә лә аңлатырға тырышам инде, әсәй мына беҙ ҡайҙа китеп барабыҙ. Былай барһа беҙ ҡол буласаҡбыҙ, ҡол булып йәшәйәсәкбеҙ. Шуға күрә аңлатырға тырышам, ләкин әсәйҙең йөрәге бер бит инде, уны аңлатыуы ҡыйын. Шуға бер яҡтан әйтең, икенсе яҡтан үҙебеҙҙең балалар өсөн уже әҙерәк икенсе төрлө эшләйем бит. Шул мәсьәлә бар. Аңлатырғасак дөйөм ҡарарға кәрәк. Ниндәй факторҙар бар? Тағы өҫтәп китегеҙ, шунан мин тағы бер елме өҫтәрмен. Менә мин уйлайым инде, урыстар, мәҫәлән, улар ҡурҡалар, уларға бит инде республиканан сығып китергә мәжбүр буласаҡтар тип ҡурҡа улар. Беҙҙең халыҡ ҡурҡа, шул һуғыш сығыр ҙа, урыстар менән һуғышырға мәжбүр булырлар тип ҡурҡалар. Урыстарҙың ҡурҡыуын аңлайым, сөнки улар ҡайҙа ғына йәшәһәләр ҙә, ерле халыҡтарға бер ниндәй ҙә хөрмәте юҡ. Барлыҡ халыҡтар ниндәйҙер түбәнге сорт тип әйтәйекме инде, улар ғына, ул барлыҡ империясыл, колониаль халыҡтарға хас сифат. Шуңа уны бәлки берәр нисек дауаларға да мөмкиндер, кем белә инде. Бүгенге көндә мин уйламайым, ул британдар, мәҫәлән, әйтәйек, шул уҡ индустарға, йәки шул уҡ Австралия халҡына, йә Пакистан халҡына, йә Америка халҡына, элеккеге колонияларын әйтәм инде. Ниндәйҙер түбәнһетеү менән ҡарамайҙар бит. Ул бар, ул әйбер бар. Менә Россия халҡының башҡа союздаш республикаларға, әйтәйек, элеккеге союздаш республикаларға, шул уҡ Украиндарға, шул уҡ Балтия дәүләттәре халҡына, йәки уға тиклем, әйтәйек, шул уҡ чехлар, поляклар, Европа халҡы, уларға ҡарата да ниндәйҙер түбәнһетеп ҡарау бар бит уларҙа, һоҡланған ул. Бында килде ниһәң, бына ҡараларға, латиностарға ҡарата шундай уҡ мөнәсәбәт, бөтөн ерҙә ҡара халыҡ тиҙәр бит инде. Уларҙың ауыҙынан сыҡҡан һүҙ ул. Мин үҙем теге ҡара районда йәшәгәс, мин уны күрмәйем дә, уйламайым да, үҙемде ҡара тип һанайым бит инде. Сөнки мин аҡ түгелмен. Шундай күҙәтеүҙәр бар инде. Аңлайым, республикада урыҫтар күп, һәм уларҙы махсус та китереп ултырттылар бит инде, махсус китереп тултырғандар ваҡытында халыҡтарҙы алыштырыу өсөн. Шул уҡ беҙҙең башҡорттар ҡайҙыр күсенеп киткән, мәжбүр булды. Әлеге көндә бөтөн ир-ат Себерҙә шул уҡ эшләй, һуғышта үлә. Улар урынына башҡалар, уларҙың эшен алырға килә. Халыҡтарҙы шулай уҡ алмаштырыу, бөтөрөү бара бит инде. Шундай уҡ сәйәсәт, халыҡтарҙы бөтөрөү сәйәсәте, телдәрҙе бөтөрөү сәйәсәте.
Безгә инде хәзер урыс һугыш куркыныс микән дип уйлайм инде мен. Куркыныс түгелдерме безнең халыкка хәзер уже һугыш? Ну, өмет итәбез инде теге СССР кебек таркалһын да уйһын, экономик яктан вис теге ердің атына сүккәс, уже контроль да калмай бит инде. Кеше үз теге үзенә нисек асрарга, нисек теге ризык табарга, шуның белән йөрәһә ул теге дәүләткә бөтенләй игътибар итмәй бит. Шулай итеп теге бөттеләп уйды. Алла өчен шулай итеп бөтер ысынлап та. Ну, белмәйм инде нисек булачак. Ишмурат нимә өстә үтердең? Нимәнән безнең халык курка Башкортостандың шул ирекле Башкортостан дип әйткәс? дөйім алғанда урыстар әлеге уақытта ысынлап та Русияның тарқалуынан қорқа. Мигрант мына әгәр игътибар итһәгез, ошо уларның куркуларының бәлки 90% мигранттар тураһында бит инде. Бөтен теге телеграмды тутырдылар, сайттарда, унда Бастрыкин шуның туралы һөйләй, Матвеев дигән бер депутат бар. Көнө-төнө улар мына мигранттар әгәр гауга купһа, мәсәлән, ибет Мәскәүдә мигранттар бөтәгеҙ үтерә тип, мына шундайыраҡ мәғлүмәт. Мына урыҫтар шунан ҡурҡа, ысынлап та. Мигранттарҙы кем алып килде? Рәсәйгә. Уныһы икенсе мәсьәлә. Квотаны кем бүлде? Уныһы икенсе мәсьәлә, ләкин улар ҡурҡа. Шул уҡ ваҡытта мигрантһыҙ да булмай бит. Мына күҙ алдына килтерһәк, Мәскәү бөтәһе лә сығып китһен, ибет. Кемдәр эшләй? Таксиҙа, мәсәлән, ибет. Урам һепереүсе, төҙөлөш һәм башҡа. Бында ҡыҫҡаһы бөтә ерҙә мигрант тулған. Урыҫтар ҡурҡа һәм уларҙы ҡурҡыталар. Ябай халыҡҡа килгәндә, ул ни? Шул һуғыштан ҡурҡалар, ысынлап та. Һуғыш булыр, ашарға бер нәмә лә булмаҫ тип. Шуның турала һөйләшеүҙәр бара бит инде электән Башҡортостанда. Ысынлап та бынан ҡурҡырға кәрәк инде ул бер яҡтан. Ләкин ҡурҡып ҡына ултырырға ярамай. Әҙерлек булырға тейеш. Ысынлап та шундай хәл була ҡалһа, ибет, мына һуғыш күҙ алдына килтерәйек. Ярай ул ни? Ҡала тураһында һөйләмәйек. Башҡорттар күбеһе ауылда бит инде. Һуғыш башланһа, теге газға түләймәйҙәр. Ул, мин уйлайым, газ хатта эшләмәҫ ул. Газ эшләмәй, һыу килмәй, электр килмәй. Мына шул ваҡытта урамда ҡойолар булырға тейеш. Һаҡланған ит, киптерелгән ит, баҙҙа бәрәңге тиҙәр бит, картуф. Мана шундай әҙерлек менән йәшәргә тейештәр. Кем әлеге ваҡытта теге ауылда онотҡан баҡса ҡарау тигән нәмәне, киренән шуға өйрәнергә. Мына шундай нәмәләр. Ҡыҫҡаһы, ҡурҡыныс мәсьәләләр, ләкин бына әйтергә кәрәктер. Шул нәмә көтә ул. Ғәфү ит, Ишмурат, мин һине бүлдерҙем, әммә минең 2 репликам бар һинең әлегә әйткән фекерҙәреңә. Беренсенән, мин кемгәлер интервьюҙа әйткән инем, ахырыһы ул республикала утты бетерергә, һыуҙы туҡтатырға, канализацияны туҡтатырға кәрәк. Йылы булмаһын, шулай уҡ менә ҡала өйҙәрендә, ут, газ, һыу булмаһа, урыҫтар үҙҙәре сығып китәсәктәр республикадан. Сөнки улар бәйләнеп ятмай. Беҙ ер тип, беҙҙең халыҡ ер тип бәйләнеп ята. Ә улар ҡайҙа яҡшы шунда китәсәктәр. Теге һуғышырға да бәлки кәрәкмәйҙер. Бары тик менә шул жилищный условияларны түбән төшөргә кәрәк, теге бөтөрөргә кәрәк. Ә беҙҙең халыҡ йәшәй, улар ауылда йәшәгән. Ауылдан йәй буйына, аҙналар буйына һыу юҡ. Аҙналар буйына газ булмай, ҡайһы ваҡыт һыу булмай. Ҡасан шылтыратам инәйем, анда газ булманы 2 көн инде хәҙер. Һыу юҡ, ти. Менә тутырып ҡалырға өлгөрмәгәнбеҙ, һыу юҡ, йылғаға барырға тура килде. Йылға инде хәҙер һайығып бөттө бит инде. Был беренсеһе, был теге шаяруы ҡатыш инде. Икенсеһе мигранттар тураһында. Минең уйлауымса, был махсус күпертелгән политика, ул халыҡты теге Украина һуғышында еңеүҙәр булмаған арҡаһында ниндәйҙер бер хеҙмәткәрлек, эшмәкәрлек күрһәтеү ниәтендә эшләнелгән политика һәм халыҡтың асыуын теге холоҡтары булмаған халыҡҡа табан айырып күрһәтеү. Менә беҙҙә әлеге ваҡытта шундай уҡ хәл бара бит инде. Ҙур магазиндарҙы баҫып алалар да, АЭС хеҙмәткәрҙәре халыҡтың һәр береһен берәмләп сығарып, нелегалларҙы йыялар, тийләр. Нелегаллар хәҙер ҡасып бөттөләрме, алар китеп бөттөләрме? Калифорния беҙҙең теге 365 көн буйы ҡояшлы булған штат, беҙҙә
Американыкы гына түгел, бездә күпселек урынга һатыла торган, күпселек җирләргә җибәрелә торган яшелсә емештәр үстерелә. Һәм хәзерге вакытта ана шул яшелсә емештәрде, әйтәйек, еләк осраймы, әле еләк йыярга кеше юк. Еләктәр просто батуда сиреп ята. Менә был политика, бәлки ул Трамптың безнең Ньюсомга каршы эшләнгән сәясәтедер инде, аны икенче әйбер. Әмма был әйтәһем килә, был иң еңел ысул, теге мигрантларга каршы көрәш башлайһың да башка дөньяның проблемалары онытыла. Бұл булды беренчедән, икенчедән, әлеге проблема теге проблеманан ерле халыкка күсәргә мөмкин. Без инде хәзер күрәбез, әллә күпме видеолар килде Мәскәүдә әйтәйек, башкорт кызларын туктаталар анда, якут кызларын туктаталар. Элек хатын-кызга алай бәйләнмәй торгандар инде, хәтерләйек. Әйе. Ә хәзер менә бурят кызын туктаткандар, документын тикшергәндәр. Но бындай нәмә булганы юк инде, гадәттә ирҙәрҙе теге туктатып, документын тикшереп, алып китеп йөртә торганнар ине. Менә был хәзер безнең үҙебеҙгә теге һөйләгән инем бит инде мин, бер группа халыҡтың, бер төркөм халыҡтың хоҡуғы боҙола икән, бының хоҡуғын боҙоп бөтөргәндән һуң икенсе төркөмгә күсәсәк. Мигранттарҙың хоҡуҡтары боҙола, улар өсөн яуап биргән кеше юҡ, уларҙы үлтерәләр, туҡмайҙар, кире ҡайтарып ебәрәләр, тағын квота белән китерәләр. Ә хәҙер былар бөттө ниһә, беҙгә күсәсәктәр. Менә мине шул ҡурҡыта. Әйтәйек, Мәскәүгә барҙы ниһәң, әле ул яра Мәскәүҙә, Өфөлә дә шулай буласаҡ, Ҡазанда да шулай буласаҡ. Ғәфү итегеҙ, мин бөгөн нәмәҙер күберәк эшләгәнменме ул? Күп һөйләйем. Айгөл әйтә, мин был ҡурҡыта тиюет. Мин йәтеш булды әле. Тағы ла күберәк шуны эшләһәләр ҡалай һәйбәт булыр ине. Мына көн һайын бит тотоп Мәскәүҙә ярһындар шунда теге башҡорттарҙы, унда башҡорт ҡыҙҙарын туҡтатып һораһындар паспорт. Мына көн һайын шулай буһын. Ошо аңламаған теге ахмаҡтарҙың башына барып етһен. Нимә ул урыҫ донъяһы? Кем ул һеҙ? Килешәм. Мына бер көлкөлө хәл иҫкә төштө бит. Исемдә әйтмәйем инде. Ике туған бер ағайым ти, бер егет һөйләй инде. Теге ғүмер буйы мына беҙ Русия менән бергә, беҙ теге урыҫтар менән дуҫ, фәлән дә төкән тип, ғүмер буйы шулай бит бәхәсләшә торғайныҡ. Шунан ти Мәскәүгә барып ҡайтҡанда инде унда, Мәскәүҙә теге нисәнсе йылдарҙа әле ул. Ошо теге шишәндәр менән һуғыш барғанда инде, был ҡара бит инде бит. Туҡтатып уны әрләп, теге һин ҡара фәлән төкән тип, теге йөҙтүбән һалып асфальтҡа бәреп ҡайтарғандар был. Шунан һуң ныҡ милләтсегә әйләнеп китте тип. Мына беҙ бында һөйләшеп ултырабыҙ бит инде, әҙерәк халыҡты уятыр өсөн бит. Мана шуны һымаҡ эштәр ул күпкә нығыраҡ уята халыҡты. Шуға әйҙә туҡмаһындар, бәйләнһендәр, аңлатһындар. Ул урыҫтар беҙҙең өсөн эште үҙҙәре эшләй ул. Йәтеш булған. Шуға күберәк булһын. Мына шундай видеолар күберәк һалынһын, якуттарға бәйләнһендәр, хатта татарҙарға ла. Татарҙар ул бигерәк бит инде үҙҙәрен яҡшы тоя Русияла. Теге, ни бит инде, беҙҙең һымаҡ түгел барыбер. Шулай, мин уйлайым, был яҡшы күренеш тип. Руслан. Мин тағы өҫтәп үтәм тигәйнем, теге Рәсәй тарҡалһа кеше нимәнән ҡурҡа, бигерәк тә олораҡ шул нәҫел пенсиябыҙ юғала тип ҡурҡалар. Һөйләшкәнем бар әсәйем менән, я булмаһа башҡа теге апай, олатайҙар менән. Беҙгә кем беҙгә пенсия түләй? Беренсенән, һеҙҙең пенсияны ул Рәсәй хөкүмәте күптән бөтөрҙө ул. Уны йыйып бармайҙар. Хәтерләйһегеҙ, СССР тарҡалғасында бөтәһенеке юғалып үтте. Шуға һеҙҙең әлеге пенсияны йәш тоҡом түләй, менә әле эшләп йөрөгән. Уларҙың күбеһенең ише лә юҡ, ысын әйткәндә. Шуға күрә ул пенсия мәсьәләһе бик ҡатмарлы мәсьәлә. Шуға күрә һеҙҙең пенсияға 12-20 мең, сөнки уларҙың һеҙҙең өсөн пенсия түләргә даже һалымдары ла етмәй. Икенсе яҡтан, пенсиондың фондын аҡсаһын, менә минең хәтеремдә һуңғы ваҡытта 2 тапҡыр Роснефтҡа бөтөнләй бирҙеләр. Пенсионный фонд тула бит, унда миллиардлап аҡса ята. Миллиард фәлән. Әйтәйек, 40 миллиард һум. Госдума раҫлауы менән 2 тапҡыр Роснефтҡа шул аҡсаны бирҙеләр. Ул кире ҡайтарманылар. Нимә эшләнеләр? Шул яңы теге фирмаларҙы һатып алдылар, яңы трубопроводтар төҙөнөләр. Тегендә ярҙам иттеләр, бында ярҙам иттеләр инде. Шул әлеге беҙҙең ҡарт нәҫелдең пенсияһын 2 тапҡыр Роснефть просто так бөтөрҙө. Шуға күрә уны ҡурҡырға кәрәкмәй ул. Беҙ, Алла бирһә,
Башкортостанды етәкләһәк, ул коррупция һәм башка мәсьәләләр бөтенләй булмас дип уйлайбыз. Шуңа күрә кәмендә бик был мәсьәләгә етди карап, гадел, тырыш итеп эшләһәк, барыбер ул мәсьәлә, минеңсә, күпкә матуррак сисләсәк. То есть уларның шул ук пенсия бәлки 3 тапкырга артыграк булыр. Шуннан әлеге бөтен зур предприятиелар автоматик рәвештә безнең Башкортостанга күсәсәк бит инде. Шул Роснефть, я булмаһа диктатор Путинның дусларын кулында булмаячак, улар безнең кулда булачак. Шуңа күрә без үзебез карар бирәчәкбез, үзебез хатасакбыз, үзебез эш итәчәкбез күршеләр белән, я булмаһа башка сәяси икътисади дуслар белән бөтен акчаны бюджетка йыеп, шул халыкка тарата яңа проектлар жасасакбыз. Мәскәүнең авызына карап утыртмаячакбыз. Бер нәмәләр расларга кирәкмәй. Муртаза әйтә торган бит әле. Мәскәүгә мәсьәлә сисергә барһак, татарлар $1 миллион дипломат белән килә, без 2 трехлитровка бал менән йөрибез. Уларның мәсьәләләре сисләп, безнеке сиселмәй. Бал тотып Мәскәүгә барырга туры килмәячәк. Шуңа күрә минеңсә, Башкортостан азат мөстәкыйль дәүләт булһа, biz алга атламаячак, biz югерәчәкбез капы. Оны бөтәһе лә тоячак. Хатта шуны әзрәк артын карап әйтеп үтәйем. Хатта гражданствоны безгә бернигә лә бирергә лә кирәкмәй. Чөнки без һәйбәт үсешә башласак, кешеләр безнең сиратка батасактар. Бездә күсә алабыз юк. Без кешеләрне хайлап кына алып, уларга пиар гына биреп, үзебезнең мәнфәгатькә эшләтербез дип уйлыйм. Шуңа ул куркулар беспочвенный. Әлбәттә, кеше нык алга карай алмагач, я булмаһа имандары етмәгән, иманһыз кешеләр бигрәк тә куркак була. Улар бул дөнья менән генә бәйле яшәгәч, үлһәк бөтен нәмәләр бөтәсәк бит. Без иманлы кешеләр әзрәк икенче төрлерәк уйлагач, Аллаһ Тәгаләгә курккач, башка бер нәмәнән дә куркмагач, бу мәсьәләләргә әзрәк икенче төрлерәк карайбыз, киңрәк карайбыз, алгырак карайбыз, куркмайбыз. Менә бунда һөйләшәбез бу мәсьәләләрдә. Шуңа шул мәсьәләләрдә кешеләрдә халык безнең әзрәк алгарак китһә, киңрәк уйлаһа, имандары тәрәнрәк булһа, күпкә нәмә еңелрәк сиселер. Килешәм. Руслан, хушлаш, яхшы. Ишмурат. Мына пенсия тигәсегез миңа бер нәмә ифкә төшсә әйтер киткәнме бит. Без бит инде күбез авыл халкы. Мына авылды күз алдына китерәйек. Әлеге вакытта авылда яшәгән халык. Егетләр, төрле гаиләләр, эшчеләр, шул ук сауда апарган егетләр бит. Мына пенсияны әгәр ханым алмаһак, тормыштың башка юнәлешләрендә ул дәүләт нимә эшләй ул? Мына безнең авылларда дәүләттең кысылышы нимә? Мына әйтәйек, күз алдына китерәйек, пенсия юк. Дәүләттең бер генә вазифа бар әлеге вакытта Башкортстанда. Ул камасаулау. Безнеңсә мишәт итү бит. Башка ул бер нимә лә эшләмәй. Дәүләт. Мына кем генә нимә эшләй онда? Мал тотамы онда, пилорамаһы бармы онда, балык тотамы, бал, мәсәлән, умартасылык. Дәүләттең бер генә вазифа килеп бәйләнергә, камасауларга, шул халымдар алырга һәм башкаһы. Бердән бер файда күрә халык ул ана шул пенсия машинаһы килһә, УАЗик бар бит инде. Шул йөрөй. Ана шунан башка уның бер файдаһы ла юк, тик зыян. Шул икенче дәүләттәр менән сагыштырак. Мына мәсәлән Казакстан бу, Үзбәкстан, Таҗикстан, мин каналда яздым бит инде. 9 май, теге хугышта катнашкан ветераннарга ел һайын ниндидер бүләк бирелә бит инде. Беләгез инде, акча. Әгәр карагыз шу таблицаны, монда Русияла мәсәлән 13 мең, Казакстанда онда 200 мең, Таҗикстанда онда 500 мең, Төркмәнстан 40 миллионга якын ел һайын ветераннар кәми. Русия, ул шундый дәүләт, уның пенсияһы ла нисектер зур ярдәм түгел. Уның ниндидер бүләктәре лә шугаттым нык кәрәкле нәмә түгел. Ул тик камасаулай халыкка яшәргә. Әгәр Башкортстан үзе ирекле дәүләт булу яшәһә, уларның ашы бәләкәй генә пенсияларын нинди дәүләт теләһә лә бирә алыр ине. Мына безнең халык күп икенче илдәр тураһында белмәй бит инде.
Мәсәлән, Зимбабве, онда әллә инде Лесоталар, улар да айрым дәүләт булып яшәй бит инде бит. Ә нигә без яшәй алмайбыз? Безнең шул ук Йемен менән хатта сагыштырганда ла, безнең аяк астында бөтен нәмә ята. Бездә урмандар, шул ук теге хатта агасты гына алганда, күлдәрҙе алганда, башка онда казылмалар нимә генә юк. Без нигә яшәй алмайбыз? Кем безгә әйтте, һез менә башҡорттар, һеҙҙең әгәр әйтһәгеҙ, Русиянан өҙөлһәгеҙ, һеҙ үләгеҙ тип кем әйтте? Һеҙ беҙҙе ашатмайһығыҙ. Ебет, беҙ ауылда хатта һиҙмәйәсәкбеҙ ул һеҙҙең юҡ булғанығыҙ. Беҙгә хатта рәхәт булып ҡаласаҡ. Әлеге ваҡытта бына халыҡ, мәҫәлән, мал тота алмай, элекке һымаҡ. Мал тотһа, тегендә ярамай, бында теге, мәҫәлән, дәүләттең ере, бында ниндәйҙер сауҙагәрҙең, бандиттың ере, күлгә яҡынайырға ярамай, был ярамай, теге ярамай. Бер видео һалғандар бит инде. Бабай бер бүрәнә ҡырҡҡан да ҡайтып бара. Шуны туҡтатып, унда бәйләнеп, әллә инде ППС-ниге теге хатта көлөп яҙғандар. Ошо ни ул уның хатта туғаны ул. 3 туған кеменеңдер малайымы менән. Һин бабай бер бүрәнә алып ҡайтып бара, ебет. Шуны туҡтатып, теге опись фәлән текән, әйтәләр бит инде. Ҡайын үҫеп ултыра өйөнөң алдында, ебет. Теге серегәс, ниндәйҙер бабай алған да ҡырҡҡан. Ну, шулай бит инде, һәр сереп йығыла ала тегенеге. Шуға 50 меңме, 6 меңме, ул Б хәрефен әйтмәйем инде, бысағымы ла кәрәкмәй, ул дәүләттәр, уларҙың контроле, ул бер файҙа ла юҡ. Ана шул теге пенсия таратып йөрөгән ВАЗиктан башҡа бер ниндәй ҙә файҙа күрмәй халыҡ ул дәүләттән. Ана шулай ҡыҫҡаса, ғәфү итегеҙ, һуҙылып китте шикелле. Яҡшы булды. Руслан, нимәдер әйтәһең киләме тағын? Тағын, халыҡ тағын нимәнән ҡурҡа? Шул уҡ күптәр бизнес апарған кешеләр, ҙурыраҡ теге предприятиелар бәйләнеш өҙөлөр тип ҡурҡалар. Мәҫәлән, беҙ айырым булһаҡ, Башҡортостан, Татарстан, айырым, Силәбе, айырым, кемдер балыҡ алып килә бит инде Дальний Востоктан, алып килеп шул икра мында һаталар, йә булмаһа. Унан да ҡурҡырға кәрәкмәй, ул таралһа сөрнөк, теге конфедерация кеүек буласаҡ бит инде. Күрше менән барыбер теге эш алып барасаҡ. Мәсәлән, Европа бик матур миҫал минеңсә. Бөтә илдәр ҙә мөстәҡил ҡалды. Австрия бит инде үҙенең нәмәһе бар, армияһы бар, президенты бар, парламенты бар, сиктәре бар, конституцияһы бар, закондары бар, шуға күрә йәшәй. Үтеп китәм менән, мен элекке йыл йөрөгәнем Европа буйлап машина менән. Ҡайбер ерҙә теге границаны сикте лә һиҙмәй ҡалам. Швейцария менән теге Австрияға үсеп киткән, Германияға, Италияға барып эләккән, Чехияға барып эләккән, бу яҡта Словакияға төшөп киткән. Тигерен, ҡайберҙә 2 генә полицейский тора, ул нәмәкәй. Элекке восточный блоктан западный блокка сыҡҡанда, мәҫәлән, Чехиянан Германияға үтеп барғанда 2 полицейский тора. Улар исем өсөн генә торалар, бер кем дә туҡтатмай. Туҡтаталар, теге әҙерәк боҙоҡ бер болгарский машина килә ятһа, эсендә 4 мужик ултырһа, туҡтаталар. Мен теге нормальный машина менән теге американецҡа оҡшап йөрөгәс туҡтатмандар. Улар бит нормально йәшәп атлар, бөтәһе лә мөстәҡил, шул ваҡытта бөтәһе лә теге үҙ-ара эш алып баралар. Беҙҙә шулай торор, ни өсөн? Челябинск менән Уральский үҙҙәре бер республика булыр, уларҙан бер нәмә алыр, беҙ уларға һатырбыҙ. Шуға күрә ул мәсьәләдән ҡурҡырға кәрәкмәй, эшләргә генә кәрәк. Хатта унда халыҡ бәлки күпкә рәхәтерәк йәшәп китер. Теге Мәскәү менән бәйле булмаһа. Хәтерләйһегеҙме, теге Россель ваҡытында теге Уральский республика ҡороп, үҙҙәренең даже аҡсаларын алып килеп сығарғандарын 1993 йылдамы. Ләкин Ельцин шунан булғас, үҙе теге әллә бер ҡарар нәмә сығарып, ҡапыл тегеләрҙе бөтөрҙө бит инде. Сөнки урыҫ халҡы бит, Мәскәүҙә лә урысша у яҡта еңелерәк ине. Ләкин беҙгә бигерәк теге үҫешергә бер 10 йылмы өлгөрҙөк бит инде, Аллаға шөкөр. Әҙерәк күреп, тадып, тадын алып, ләззәтен, нәмәнең, мөстәҡиллектең шул тиктем рәхәт тын алып ҡалған инек. Хәтерләйһегеҙҙер 90-нчы йылдары. Бер яҡтан ҡыйын булды, Рәсәй тарҡалған, магазинда Уфаға килгәнем как раз 1992 йылда. Төрөк лицейы, гимназияла ине. Магазинда нимә бар? Икмәк бар, кефир бар, араҡы бар. Башҡа бер нәмә лә булмай торған. Күкәй. Йомортҡа. Хәҙер барып инәң 1000 позиция, унда 10-20. Ләкин теге өмөт менән ҡарай. Көн һайын эштәр һәйбәтәйеп бара. 2000 йылға хәтлем. Уже хәҙер бөтөнләй кире. Шулай осраҡ буласаҡ, шул шансты юғалтырға ярамай, ныҡ итеп тотоноп, үҙебеҙҙең линияны аҙағына хәтлем бөгөп, азатлыҡ ҡаҙанып, алға атларға кәрәк. Башҡа беҙҙең
Нәмә, бындай шанс булмайсаҡ. Килешәм. Һәм хушлашыр алдынан, Руслан, Ау. футболкаңдағы яҙыуыңды күрһәт инде. А, а. Мына. Make Russia small again. Үҙегеҙ тәржемә итегеҙ. Мин инде Англисса бит аңлайым. әле. Ысынлап та үҙҙәренә дәүләт төҙөһөндәр ҙә урыҫтар йәшәһендәр, шулай. Нимәгә шулай? Күҙҙәр. Әйҙә ҡарайыҡ әле, ысынлап та төҙөй алабыҙмы беҙһеҙ бер дәүләт? Белмәйем. Үтегеҙҙән килмәйәсәк, минеңсә. Дөрөҫ. Ҡайтып ҡына ултырһындар. Эйе, эйе. Хушлашайыҡтыр ул егеттәр, һеҙҙең менән күңелле. Һеҙҙең менән рәхәт. Урыҫтар, беҙ кешене ҡыумайбыҙ бит инде. Әгәр беҙҙең теге конституцияны яңы илде хөрмәтләп ҡабул итһәләр, башҡорт телен өйрәнергә әҙер икән, аралашырға, беҙҙең менән бергә үҫешергә, милости просим, шулай. Бер ниндәй мәсьәлә юҡ. Ауыр. Беҙ тәҡдим итәбеҙ. Ҡасһалар китәрҙәр, ҡасмаһалар үҙҙәре белә. Бәлки яңы һөйләшеү өсөн яңы мәсьәлә астың. Киләһе аҙна. Яҡшы, шулай һөйләшәйек, киләһе аҙнаға темалар ҡалдырайыҡ, барыһын да бөгөн һөйләшеп бөтөрөргә тимәгән. Бер нәмә әйтәйем, Айгөл. Әле. Артур Иҙелбаев, хәтерләйһеңме, аҙна тигән гәзит асҡайны. Мең нисәнсе йылдар булғандыр. Ҡыҙыҡ ҡына гәзит булды, аҙна неделя тигән теге, аҙна һайын баҫа торғайны. Нәмә кеүек, теге скандальный нәмәләр яҙа бит. Ул ваҡыт ундай нәмә юҡ ине. Теге беҙҙә Башҡортостан, йәшлек, теге официальный бөтөн гәзиттәр, йәшлек кенә әҙмәҫ, теге икенсе төрлөрәк, һәнәк тигән журнал булды. Шул аҙна килеп сыҡҡайны, бөтәһе лә яҙыла өсөн. Во-первых, цветной бит, биш төҫ. Әллә инде башҡорт теге артисттәре тураһында теге скандалдар бөтәһе лә хәшәп итеп уҡый торғайны. Мин шул бер ваҡыт Артурҙы әллә ҡайҙа осрап, Артурға әйтәләр, һинең бер темаң бөтәсәк дип уйлайым. Аҙна һайын теге ундай скандал табылмай, юҡ, Руслан, теге тормош дауам иткәнсәгә был скандалдар бөтмәйәсәк, аҙна һайын минең яҙырға нәмәкәй тип материал туп-тулы. Шуға күрә унан ҡурҡырға кәрәкмәй, материалды беҙгә донъя хәле үҙе сығарып тора. Килешәм. Артур үҙе генә бөттө. Скандалдар бөттө. Булса. Артурға һорауҙар күп, ул тарҡалғас бынан табырбыҙ. Шулай. Яҡшы, егеттәр, түгәрәкләйектер. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, беҙҙең сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитеты ағзалары Руслан Сөләйман, Ишморат Хәйбулла, ғәфү ит, Ишморат, һәм мин, Айгөл Лайын, был видеоны үҙебеҙҙең комитеттың YouTube-тағы каналы өсөн яҙырҙыҡ. Һеҙ ҙә яҙылығыҙ, комментарийҙар ҡалдырығыҙ, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе еткерегеҙ, башҡаларға күрһәтегеҙ, башҡалар да ҡараһын, тыңларға, ишетергә тырышығыҙ. Рәхмәт барығыҙға ла, иғтибарығыҙ өсөн һәм егеттәр һеҙгә айырыуса һөйләшеү өсөн. Үҙеңә рәхмәт, Айгөл. Һау. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.